Алла йӗлтӗр туйи тытса утакансене халӗ районсенче те, хуласенче те тӑтӑшах курма пулать. Ҫавна май Шупашкарта Скандинави уттин пӗрремӗш фестивальне ирттерме палӑртнӑ. Спорт уявӗ хӑҫан пулассине тата унта камсем хутшӑнма пултарассине малалла пӗлме пултаратӑр. Скандинави утти фестивальне кӑрлач уйӑхӗн 8-мӗшӗнче Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче ирттерме палӑртнӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, унта кирек кам та хутшӑнма пултарать. Вӑл шутра алла туя тытса халиччен утса курманнисем те. Шӑпах вӗсене ирхи 10 сехетре Скандинави уттин техникине вӗрентӗҫ. Ҫан-ҫурӑма хӑнӑхтарнӑ хыҫҫӑн вара старта тухма та юрать. Спорт уявӗ вӗҫленсен пурте пӗрле вӗри чей ӗҫме палӑртнӑ. Для здоровья нам нужна скандинавская ходьба.